Pari, pari na, bang tongan kilo kat dulu puna. Hola le belek lo. Gari bhara bang ke. Hola hai belek lo. La, ni chidan. Hola, video bang. Apui no mereka so ya. Lagi apui no suko. Tovar angbong dar re. Bang ro, bang ro lan pa cuma na. Oh. Ini nang lo, lahai tiang ni. Dos, paklam plak lang. Side ho ja, side ho ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Call lo tang. Thana along ta call lo bo thana. Thana ke, neta lahai ke chinivek nangpo. Pini serious u-e puson te la leson. Ta serious condition ke lake hospital si langledeji. Lake thana asor chinivek nangpo. Thana aphan si call paphrang nangpo. Vanglo, vanglo. Gari, pi gari lo patong kang ke. Patong kali luti. Bike pen bang hini monit pu pen vanglo. Amat laso so abang ke, nemen tovar hatdun peklo. Amat laso hard brake kemari amat laphan atong o, halatum methang amat ta jagatlo. Inut abang lam ena. Namo, jamo, hem. Hem namo, hem namo. Oh, pinong ya po. Baji. Chomarong. Accident den. Accident nam ya nam ke bang ke lahenlo. Neli sitame spot abang ke theklongle, sitame neli rong adung amatsi neli ta inut banghini rong asor Sanchong asor phone nang call si nangli vang-ik tha pusi neli vang. Amatsi laso pensi neli halapu gari ahin chingkilo pen thana aphan sitame la-an serious condition amatsi thana aphan tame neli report, kopilo neli information pilo. Lasi non ladak abang ke, doctor abang ke serious condition banghini ta. Arong osomar banghini ta ladak kechon arong osomar. Lasi rong osomar. Ladak rong osomar. Lasi non amat hospital pon-et lo. Ini ke kopi gari pasi chingkoi-iklo dak? Gari abang ke bike pen pusi. Ke gari an neplonglo ma? Gari abang koson ni, ini ta chinidun bilang. Te jitu la non kaching accident abang pu to men koson lo? Non la. Lake ladak arong aso, nelitum aso. Amonit amen chini ma areng ahu keso atum. Sengme pune. Akur ke? La bike ke abang si Sengme Timung. Kalang lo. Mane alam ke accident idam abang ke lahelo je inut mental issue do. Inut mental issue also dolo amatsi. Alangtum vangbomlo, amatsi sai si vangbomlo, amatsi. Menmen laso heart ke alangtum tovar hatdun pen ma laso heart brake kemari amatsi accident ke. Arong amen kopilo dak? Arong amen dak. Bike abang kopu pensi vanglo? Langber pensi lapu Langthak hem chevang. Oh. Te non areng ahu keso atum non ena ansi ponlo? Non MCH si pon. Te thana pen pine information atum pima? Thana pen atum information pima? Cherap dolo. Information pilo ma nangli? Information pidet pensi alangtum abang pensi alangtum pen pensi cherap pilo si DMCH ponlo. Lake non ason abang ke lake information ke lake pi nangkok kali pulo tangte lake si dalang ke serious condition ke doctor atum lasi accident, accident. Sitame apos abang ke hala mental issue inut tovar hatdun pen ajoine si pu abang ta accident pu nangkoklo. Ke, non keso atum ke kosonlo non angdeng ke? Non amat ke serious condition si dolang. Nelitum ta non abang ke tovar pon. Abang ke chimudetlo mo. Non kon hospital si pon-iklo? DMCH. আমি আহি পেলাই পৰি আছে, হা, একো দেখা নাই, একো মানে দুটা মানুহ পৰি আছে, গাড়ী চাড়ী একোৱেই নাই। এতিয়া কেনেকৈ এক্সিডেণ্ট হৈছে নহৈছে ক'ব নোৱাৰোঁ। আমি আহি চাইছোঁ, আমাৰ গাড়ী ৰখিছোঁ, ৰখি পেলাই আমি ভাবিছোঁ লৈ যাম, কিন্তু আমাৰ ঘৰৰ ফেমিলি মেটাৰ আছে, ফেমিলি মানুহ আছে, গাড়ী ফুল আছে, আমি লৈ যাব পৰা নাই। হ'লেও যিমান দূৰ পাৰিছোঁ হেল্প কৰিছোঁ। আহি পেলাই যোন চিৰিয়াছ মানুহ, তাক অটো আহিছে, অটোৰ লগত আমি পঠাই দিছোঁ। পঠাই পেলাই এতিয়া পুলিচৰ গাড়ী আহিছে আৰু নেক্সট মানুহটোক পুলিচে লৈ গ'ল। সি অলপ নৰ্মেল আছে, সি ইমান কিবা হোৱা নাই, কিন্তু মেইন মানুহটো চিৰিয়াছ পূৰা, তাৰ মানে বেক চাইডটো নাই আৰু এনেকুৱা হৈ গ'ল আৰু যেনে তেনে সি তাক মানে পঠাইছোঁ আৰু ইমানে আৰু। কিন্তু কৃপা কৰোঁ মানুহজন বাচি যাওক, ইমানে ধন্যবাদ জনাওঁ। এতিয়া বঙালী হওক, কাৰ্বি হওক, যি জাতি হওক, মানুহ বাচিব লাগে। মানুহ হয় মানুহ, মানুহ জাতটো আমি ভাল। মানে আহাটো ইয়াৰ পৰা আহি আছিলোঁ। মানে লাগে দাদা। আৰু বাকীটো একো নকওঁ, খালি মানুহজন ভগৱানক কওঁ যে সেই মানুহজন বাচিব লাগে দাদা, বাকী একো নালাগে। বাচিলে হৈ গ'ল। কিয় তাৰো ঘৰত মা দেউতা আছে, সেইজন মানুহজন বাচিলে তাৰ মা দেউতাক সি চাব পাৰিব, ভাল পাব পাৰিব। সেইটোৱে লাগে। সেই মানুহজন খালি বাচক, মানে হ'ব দিয়ক। হ'ব দে, দেই, ধন্যবাদ।